Ay, halo, halo, oray may high blood daytoy antiyo ket padpadas nga aging napintas, di ba? Di ba di skin ko? Di ba? Amoy ti usar ko lax dayta. Lax la ang ti usarak ngam di ba nakapinpintas di skin ko, di ba? Ngam sak bayak nga agsao ay na. Agoy tumarak daytoy agas ko tani mahay high blood akon, ha? Aguray. Permite high blood ko. Kastoy gaminday ta ni Kumarik ni Kumaring Joy. Hindi nagawid ak kita Pilipinas nang tildak ti kunak nga kulaan nga pasalubong ko niya. So inikka kunak o daytoy alaam daytoy nailaks nga pasalubong mo ta makitak mo't nakakirkirsang ta skin mo kunak kaniya mo. So inikak ti laks. Ngam hangkuan mo nga dinagawid gaya naku inoy uyaw na gayam di pasalubong ko nga lang nakapintuta. So akon kunak kanya na nya nga roti kahit mga pasalubong house in lot. Ag pasalubong ti house in lot kanyam Tilugan, Hilux, Montero kan Fortuner, di ba ti kayat mo? Ay nahang kung tupay nga ma-afford ti pilit ti motorsiklo. Diyos ko makapa-high blood padasak nga kumalma. Ay na mahibalad na kanyam Maring Joy subsubrakan nya ko nang pag-ugas mo ti aso sa kikinsila ang daytalax ijay market. Ay na, nga talaga may blood. Tapos inipitak daytalax ti nga gasot kunam kurang. Nya ti kunam na yunampay. Takurang nga paggatang mo ti glutatayon ijay online. Diyos ko hatak tupay nga glota lax lang ti usarat. Ay, nagpuskol tarupam Madigan namin kanya, basta makita da, ti panangkitam kanyak ATM machine. Apay Metro Bangkak, apay PNB, ti panangkitam kanyak. Ay na, Diyos ko Lord. Amo Maring Joy, okay lang mo't nga lait-laitam day tainted ko. Amom, ti nasakit lang gamin kanyak. Amom mo't nga aduti, di ba? Adumot pagad adalak, jesweldo, kat umanay lang mo't nga pangted ko nga pagbiag dagita pamilyak dita Pilipinas, di ba? No kumamang manganda ti ruot, mabalin, siyempre mang manganda mo't inapoy, karne, nateng, gatanga mo't nagyay, di ba? No kumakan ka nam je takin ti baka, je takin ti kabalyo, ay nagadua mapang kami lang je Mines View. Oray sako-sakong nga takin ti kabalyo, kananda nga mahaan mo, diba? Aggastos tayo. Apay ti madigamin kayam tututalam je sweldo. Apay, manula, deta sweldo ka dahi takat, ibagbagak nga rin magastos mo, tangkubat nga idudulin. Diyos ko Lord, Maring Joy. Siyempre, Maring Joy, no agsweldo di ba agkwa dayta, i-divide ko dayta, di kanan ti anak ko, di pamilyak, di ba? Di allowance sa di eskwilaan, di pag-tuition da di eskwilaan, di ba? Manulang mati mabatbati kanya, tupay di bagik tip-tipidak dito'y abroad. Anak namang, apay ko na, mga anak ti naimas ti inaldaw. Ay nano, amom lakit di, di binalon ko da Pilipinas nga karing, kanday daing, kanday piskaw, idadtad to'y paylaan nga iso ti sidaak inutok. Baka ko nam inaldawak nga agmakmak do, inaldawak nga agbar-fried chicken. Ay na, Diyos ko Lord. Ay, mahay blada kanyam. Nakachis-chis mo sa kanto matgamin. Diyos ko, nako, aguray kita, patuludang ka ti adungad dav. Jay lumabutab di tangiwat mo, tauray iso ti kanam. Kita kinachis-chis mo nga dayta, Ay na. May kaglis kumatadilam tamatnag ta sumardeng ka nga magchismismis. Ay na.